Si burung undan ini lagi dapat jackpot gede banget. Seekor ikan super besar berhasil dia tangkap. Dengan penuh percaya diri, dia mikir, "Ah, gampang, sekali lahap aja." Tapi begitu dicoba, ternyata ukuran ikannya kelewat jumbo. Mulutnya ngos-ngosan, matanya melotot, kayak lagi makan bakso ukuran bola tenis. Dia miring ke kiri, miring ke kanan, tetap aja susah nelennya. Sampai akhirnya, si ikan masih setengah nongol, burungnya cuma bisa bengong. "Kenapa aku rakus banget sih?"